Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq vdòng taq kèní íe. Wemèpvng Yesu bóngá mì nø Lewi tǿò we kuyaq gúnshú tiq pè kuyaq gún chø̀m yv́ng rūng daq we svng angí yv́ng bǿà nìnø ang kaq ngà svng ècv̀n rà v̄lòe. Wekvt Lewi nø vl dv́ngte cà làngò dv́ngí Yesu mèpvng cv̀n bøà. Wemèpvng Lewií Yesu dvpvt ang chø̀m taq v́m bóy mè tiq lòng dóò nø kuyaq gúnò rì mvmè tiq mvdò nvng dvgá mvmè gø angmaq nvng tiqdø v́mpà v̄m nø nv̄m rùnge. Wekvt Parisirì nvng dvrá svràrì nø ang coqcv́nrì svng vbø̀nshì nø namaq nø pàwálv́m kuyaq gúnò rìò mvrà vl vsvngrì nvng tiqdø èv́m èaqnønge ma v̄lòe. Yesuí vtv̄ngò nø angmaq svng pàmvrà í vsvng nø zìsvra zøm mvdv́ng zà vsvngrì lè zøm dv̀nge. Ngà nø døngman vsvng kaq go nvng døngdv̀ngà we mví mvrà vl rì lawv́ngshì ra dø go nvng døngdv̀ngà we mv̀ng íe v̄lòe. Gvray mòngkà taq shì bøshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.